Igreja husu ba sarani sira atu kuidadu an nafatin bainhira selebra Natál ka festa família nian. Igreja Katólika hato'o mensajen ne'e liga ho sarani sira ne'ebé hala'o viajen ba munisípiu hodi selebra Natál no tinan foun iha munisípiu, husu atu prepara no kuidadu an hodi selebra Natál ho pás, hakmatek iha anu jubileu nian. Natál, festa família ninian. Natál, ita selebra Jesus nia moris mai ita-nia leet. Ita prepara ita-nia an halo didi'ak atu simu Natál ne'e ho pás, ho hakmatek. I liuliu ita iha tempu, iha anu jubileu, anu de esperansa ninian ne'ebé atu lakleur tan sei taka ne'e. Ita tenke boi ho esperansa, ho esperansa atu ita bele ho Natál ne'e, ita bele selebra Natál ne'e mais prósperu, mais trankuila, mais kalmu, hodi ita deskobre di'ak liután Na'i Maromak nia domin ba ita ema, liuhusi Jesus nia nasimentu ne'e. Ne'e duni espera ke ita hotu-hotu, buda ema sarani, ema fiar-na'in, Natál ida-ne'e bele Natál ne'ebé ke kmanek, furak liután, liuliu lori ita atu bele hateke ba oin dook, ho esperansa katak esperansa ne'e momentu ida ne'ebé furak atu ita halo buat di'ak, halo buat ne'ebé kmanek, halo buat ne'ebé folin ba ita an rasik, ba maluk sira no mós ba Maromak. Katak Maromak mai halo an ba ema, ita ema sai fali, fó empresta, empresta ita-nia isin ba Maromak, atu sai fali Maromak. Ne'ebé ita tenke kontente tanba ita-nia ser umanu bele pekadór, maibé Maromak mai asume fali ita-nia ser umanu para hodi transmite buat ne'ebé Maromak ninia mai ita. Tanba ne'e mak Natál signifika katak domin, Natál signifika katak pás, Natál signifika katak haksolok, alegria. Tanba ne'e mak ita hotu-hotu tenke haksolok ho kontente. Liuliu Natál ne'e festa família. Ne'ebé família hotu-hotu dala barak bá iha foho. Bá hamutuk ho ninia inan-aman sira, avó sira iha foho. Ne'ebé husu tebetebes katak tenke kuidadu an. Tenke sa'e karreta ho kuidadu, motór ho kuidadu, tanba joven sira barak monu beibeik, karreta sira mak fila. Tanba ne'e mak ita tenke kuidadu ita-nia an, tanba Natál ne'e signifika moris. Natál labele signifika fali mate. Tanba ne'e mak husu ba ita timoroan tomak, joven timoroan tomak, atu kuidadu an, tanba loron moris ninian, loron vida ninian. Ba maluk sira hotu ne'ebé agora prepara an daudaun atu selebra festa Natál, katak ita Na'i Jesus Kristu mai moris hamutuk ita, ho ita iha mundu ne'e. Sira ne'ebé sei halo viajen, haksolok ba família sira, tenke tau iha konsiderasaun velosidade transporte sira, kuidadu, la'o ho Maromak nafatin, atu nune'e selebrasaun Natál ne'e sei la sai selebrasaun tristeza nian, maibé selebrasaun ida ne'ebé nakonu haksolok ba ita hotu, liuliu bainhira ita halo viajen sira ba to'o iha ita-nia knua, ba fatin ne'ebé de'it ita atu to'o ba. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.